One C&S leader dey beg federal government say make this thing no too go up so that I go take see how to take touch the story. Say make dem find solution to this ASUU strike. E dey beg federal government say make dem find solution to am. The prelate of Eternal Sacred Order of the Cherubim and Seraphim Church Worldwide, person wey people dey call David Bob Manuel. He don begin dey beg federal government and ASUU dem say make dem stop the strike palava. Chai. And this strike don start since February. Don tey. Come be like say March, April, May, June, July, August, September. 7 months don dey waka now. Person wey pregnant for February now, na just 2 months remain make e born. So that one go come enter life again. Go come tell am say enter school, do JAMB o, make JAMB jam you. Now the person wey don even do JAMB, enter school, never comot. Never comot. So wetin we dey talk about? So he say make university stop the, make federal government bend dem, make two of them don reason matter, make stop am. But he talk say this strike no dey make them appreciate human capital value. That is, you go just dey see people as people, because their certificate now no go dey carry better value. And true true, if you look am, if you dey before, he talk am, and I see say na true he talk. But before I enter that one, he talk one thing say, as the country dey now, apart from insecurity, say na ASUU strike na im dey big issue now for Naija. Say if you comot insecurity wey dey, ASUU strike now, as we dey talk, you go see say na this time jaguda dey plenty, na this time robbery dey plenty. That is it. Because dem say idle man na devil workshop. Na workshop, na workshop. Some people na that school dey curb them, because academics dey make them dey busy. They dey busy. But now busy no just busy again. Na just so so TikTok, enter all the social media. And when data come finish, they'll find something to that. Hey, kala. So now, Shifono, this man no dey talk am say make ASUU and federal government make dem finish this whole strike palava, because he even talk am say those days when dem dey grow up, say na public universities dem dey take you say, ah, my son go public, dem dey pride am. Dem dey pride on top am say, man, this one na public. But now e come be like say public universities come be like say na like water. Na what for you? Na anybody just dey enter now, e no just too make sense. Now strike don dey 7 months still dey go. Wetin you dey think of all this matter wey dey go? When I come hear say na C and S talk this matter, that means e don see spiritual realm. You understand? It has gone beyond physical. Physical. E don enter. E don enter spiritual realm. You see, they always rule in spirits. You understand? When they move back, when you shake, when they do like this, they move back. Oh, okay. So they don see. They don weigh the problem. Iyele. They don. Iyele. You don shake small. You don heavy as small. I say that they see. You don look and say, ah, this one don too. Ah. Chifono, I dey suspect you. Come be like say you dey go the church. No, most times when problem jam you, you locate there. You go find anywhere where you know say solution go dey. Yeah, where you go lie down, where they wipe you koboko, where you say, I go where? I go where? I go where? Don't wipe me. Wipe me. See, this thing wey you talk na true. Anywhere where solution wan come from, make e come from there o. As far as the solution go come. I go where? I'm like, you wan wipe me? You wan wipe me? Wipe. Wipe me. You say make I not help for what? I go not die. I go where? So now the man don look and say, okay, now this thing no be something wey be say, be like say no be longer spiritual stuff. Say, you say the, wetin they call am? Say he don pray, he don tell, but he come know say the problem na the federal government. You understand? Say the federal government and this ASUU, they need to come together. Together. No be something wey you go pray and cast and bind again. Na just normal thing. Solution dey our hand. Say no be say e dey God hand, wey God seize am or something. Na our hand. He don give us the solution. Na we go choose to say make we go on strike. Exactly. No be God. No be God. People go dey shout say, make God help us. God go help us. But this thing dey our hand to take solve. E dey there. I say you wan go brush your teeth, say, make God help me. Put paste for my brush. Put paste for my brush. Just, no, you just say, ah. You understand? Nonsense. Yes, sir. So you no look and say, oh, but this is not too much. Federal government, oya help us. Because now spiritual, physical, don dey match together. Well, no, my federal government don even talk sef say they wan pay the thing. But this one say you go pay us for the time wey we no work. No. Federal government say lie lie o. We no pay. We no go pay when you no work. No mean tell me you go on strike o. I go pay the one wey you work. The one wey you no work, no concern us. I think say that one dey fair enough. But I hear say underground, okay, say some lecturers still been dey work. Okay, so as the general strike dey, some still dey do one or two things. Try to help some students. Those ones wey really need attention still dey go school, go meet some lecturer wey dey around. Wey dem say, okay, see o, so I was trying to still wan learn. Some wey still dey do practical, wey don dey, so even turn this, some students wey know wetin dey find for life don use this period as IT period. Wey be say they go apply for some job wey dey linked to their career. To their career wey dem wan do. You understand? Okay, so as dem dey enter, that knowledge no don comot. So e dey come enter difficulty for that thing. They go come meet the lecturer. See o, in our office o, see wetin you wan do, how we fit pass here. You know say I never reach final year o, all those kind thing. The man go still provide. That is also part of work. Okay, so wetin you dey try talk now na say some dey use this season take fill in the gap. No be say they just dey idle. No. But some lecturers, na dem dey help them. Yes, dey help them. So that means some lecturers still dey work. So somehow, federal government go still pay. That is it. But dem no fit just say, mo just select this lecturers wey work o from the ones wey dey You just need to pay. Even the one wey no gree teach, sef, you go pay all of them. Even the one wey, when dem dey session, wey no teach. You see, they say pay am since. Yes, sir. You cannot tell the dog from the cat. Sometimes. AK. You cannot say it. You cannot tell a dog from the cat. Sometimes. Why, sir? Who give that proverb? When I talk, I say, I can't answer dog and cat. Even me dey wonder, cat and dog. Na the same sound dem. I don't know. See, when I come, me carry this Puerto Rico chief comot for here. Some proverb no just, even if na talk am finish, I go dey say, okay, when na the beginning talk o, e no get ending. Person no fit differentiate cat and dog. Okay, who be cat? Asu, I mean, I no just understand this my chief. Come, don't wake up one morning, just say, today o, I wan talk rubbish. As proverb for this place, you can't differentiate dog and cat. Okay, differentiate lizard and monkey. I don't understand though. I tire for this one. All right, so when you know that story, I mean, God, I tire for this one now. Can't differentiate cat. Even because I first process am. Say, be I say the thing make sense. But later, something dey tell say, na nonsense. All right, true, true, you no fit differentiate cat from dog. Because two of them no look alike. All right, well, that's the story wey we get for now. Yes, as that man don talk for the ASUU matter, make federal government reason am well well because students don dey house. That's true. Some dey sleep, dey wake up. Some no even get another life. That's true. Because if you look am well well, some when dem dey school, dem dey run one or two things, dem dey go, you know, sell this. Even affect business. You know say some people dey work for inside school. Now wey school gate don dey, nobody, student no dey school. So those people wey dey do photocopy, all those people wey dey sell one or two things, all those people wey dey run businesses for inside school. Nothing dey for them. So if you look am well well, e dey affect economy sef because everything. Money wey suppose don dey go round round round, dey just dey shift go one side. More reason the matter wey federal government and ASUU. See, and next pastor don follow talk. As Chief Onowu talk, if spiritual person don talk am, dem don carry am comot for physical. Because true true, difference dey from cat and dog. And dog. You understand? You see, those I talk. I no understand anything.